Tapi kalau make hasilnya kayak gini, tapi pengen kayak gini. Tonton ini sampai habis. Kesalahan pertama tuh pakai foundation langsung ke kulit tanpa dibalurin pakai tangan dulu dan di blend pakai sponge bahkan sampai di blend ke mata. Ini hasilnya produknya terlalu banyak diserap sama beauty blender. Nah lebih baik produknya dikeluarin dulu ke tangan, dan gitu baru di blend ke daerah muka tipis-tipis aja. Nah kalau udah di blend dan dirasa kurang coveragenya bisa ditambahin tipis-tipis aja dan di blend lagi tanpa kena daerah mata. Ini produk yang terserapnya nggak sebanyak yang tadi kalian punya under eyes yang gelap lebih baik di concealer cuma pakai concealer tanpa kena foundation ini yang sebelah kanan tuh udah kena foundation dulu daerah matanya jadi kelihatan lebih tricky dan lebih banyak linesnya ini disebut creasing ini paling banget gue mesin kalau misalnya kalian pakai pensil alis atau gel pomade itu tuh langsung diaplikasiin ke alis hasilnya bakalan beda kalau misalnya kalian pakai pensil alis cuma ngisi bagian yang kosong kelihatan kan Salahan selanjutnya adalah pakai mascara dulu, baru dijepit. Kayak oke okay sih berdiri, tapi bedain sama dijepit dulu baru pakai maskara. Ini hasilnya kelihatan beda banget kan. Yang sebelah kiri tuh kayak perfectly curled. Dan kesalahan terakhir ini pakai blush yang warnanya tuh beda sama warna lipstick. Ini pasti nggak akan kelihatan natural kayak kelihatan kepisah-pisah nggak sabo. Dan kan ini sebelah kiri aku pakai blush yang anitonya sama kayak warna lipstick. And as you can see, ini hasilnya lebih subtle, natural, dan cakep banget. Dia